إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. أما بعد, багъалы муслиман къарнашларым, эгечлерим. Махтау болсун Аллахха субханаху уа тагъала, бизни муслиманлыла этиб джаратхан, لا إله إلا الله محمد رسول الله деб бир Аллахха табынабыз, бир Аллахха къуллукъ этебиз, бир Аллахха шукур этебиз. Табынмайбыз не ташлагъа, не агъачлагъа, не адамлагъа, не ёлгенлеге, не саулагъа. Я Раббийим, бирсе, хакъса, джаратханса бизни, сенгеди къуллугъубуз, сенгеди зикирибиз, сенгеди шукурубуз деб бир Аллахха шукур этебиз, бир Аллахха къуллукъ этебиз. Аллах субханаху уа тагъала адам улуну джаратханында эм биринчи борчну салгъанды: «أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت» деб, бир Аллахха этигиз къуллукъну, бир Аллахдан сора табынмагъыз кишиге, дейди. Аны ызындан муслиман адам لا إله إلا الله деб бир Аллахха ийнаныб, бир Аллахха къуллугъум дегенден сора экинчи борчу, эм уллу борчу ол намазды. Ол намазды. Аллах субханаху уа тагъала ол намазны файгъамбаргъа, Аллахны саламы болсун анга, борч этер ючюн Джабраил мёлекни ийиб, Меккагъа Мухаммадны алейхиссалату уассалам джети кёкню башына кёлтюрюб, Сидратул Мунтахагъа дери джетиб, андан ары Джабраил мёлек: «Эй Мухаммад, меннге андан ары барыргъа эркинлик джокъду. Кесинг бар Аллахны аллына», — деб, Мухаммад Аллахны аллына баргъанда, Аллах субханаху уа тагъала бир борчну салгъанды анга. Беш уахты намаз сени умметинге деб, джамагъат. Беш уахты намаз: эртденбла, кюн орта, экинди, ингир, джассы. Файгъамбарыбыз, Аллахны саламы болсун, айтханды: «Гяуурлукъ бла, — дейди, — гяуурлукъ бла бизни ортабызда ол намаз, — дейди. — Намазын къойгъан динни къойгъанча аллай бир ауур», — дейди. Бютеу алимле айтхандыла, рахматуллахи алейхим, о биреу, христианлы болсун, чууутлу болсун, башха динден болсун, бизни динибизге келеме десе, биз анга не дейбиз? «لا إله إلا الله محمد رسول الله» де дейбиз. Сора ол аны айтхандан сора 3 кюнню ичинде намаз этиб башламаса, аны لا إله إلا الله-ын тёрт мазгъабда отменять этелле. Джокъду сени сёзюнгден хайыр, сен джюрегинг бла ийнанмагъан эсенг, джюрегинг бла ийнаннган эсенг, дей, намаз эт да башла, дейле. Бизни миллетибиз ол халгъа келиб турад бюгюн, къарнашларым, эгечлерим. Джашауну магъанасы ашагъан, ичген, джукълагъан, аякъ джолгъа баргъан, сыйыгъыз мийикде болсун, сора бир анда-мунда келе келди, джюрегимде иман барды, мен Аллахха ийнанама. А сен Аллахны аллына барсанг, саулукъ да бергенем, рысхы да бергенем, къарыу да бергенем. Не зат эди сени тыйгъан ол намаздан, Аллахха сежде этгенден десе, не джууаб берликсиз? Мен эриннген этеем, о миллет сеждеге баргъан сагъатда мени барырым келмей эди, миллет рукугъа баргъан сагъатда мени барырым келмей эдими дериксиз? Сеннге ийнанаем, намаз этмейем. Не джууаб берликсиз, къарнашларым, эгечлерим? Нек къойгъанбыз эм биринчи фарызны? Бюгюн да къарнашларыбыз гъыйыт деб гъыйытха келиб туралла, эгечлерибиз гъыйыт деб гъыйытха келиб туралла. Сора азан айтылыб намазгъа чакъырылса, ала намазгъа сырт буралла. Аллахны чакъырылгъанына сырт бурадыла ала. А не зат, къолларынгмы ауруйду, аякъларынгмы ауруйду? Эм биринчи фарызны не затды? Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, сыйлы хадисинде айтханды: Адам, дейди, къабыргъа келсе, муслиманла ол къабыргъа басдырсала, дейди, ахыр чыкъгъан адамны ол джюрюген тауушларын эшитген этеди, дейди. Ёлюп тургъан адам. Сора ол чыкъгъанлай эки мёлек, Мункар бла Накир, келелле, юч соруу соралла. Эм биринчи соруулары: «Сени Раббийинг кимди?» — деп соралла. «Кимди сени Раббийинг, кимге эди къуллугъунг, кимге эди шукурунг, кимге эди тасбихинг?» — деп сорурукъла. Дунияда Аллахны танымагъан эсенг, къабыргъа барып тюшгенден сора, топуракъгъа киргенден сорамы танырыкъса? Аллахха таяныргъа керек джерде таяналмайса, Аллахдан тилерге керек джерде тилеялмайса, къабыргъа барып тюшсенг, не джууап боллукъду? «Сени дининг не дин эди?» — деп сорурукъла. Не зат джууап боллукъду? Дунияда не халалны билмеген, не харамны билмеген, не намазны билмеген, не оразаны билмеген Аллахны аллына барса, къабырдамы танырыкъды ол динни? Боллукъдула адамла, Аллах сёзлерин аузуна салып, ол динлерин тутханла, «Раббийим Аллахды, диним ислам динди», — дерикле. А боллукъдула, дейди Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, адамла: «Хах, хах, мен адамланы эшитеем, дунияда бир затла этип айлана элле, не этгенлерин билмейме, айталмайма», — дерикдиле. Ала кимле боллукъдула? Ма былай миллет намаз этген сагъатда сюелип алагъа къарап туруучула. Миллет намазгъа баргъан сагъатда ныгъышха барып харам этиучюле. Ол беш уакъты намазны бир-бирине джыйсагъыз, джашауугъузда бир полчасады. Кюнюгюзню полчасады. Кюнню ичинде 1440 минута барды. Ол минутаны ичинде, аллай бир минутаны ичинде 30 минутну къалай бералмайбыз Аллахха? Аллахха ийнанабыз дей эсек. Къалай атабыз алай динни? Аны ызындан келеди ораза. 365 кюнню ичинде 30 кюнню бир сабырлыкъ эт да, Аллахынга къуллукъ эт, дейди. Эртденден ингирге дери джукъ ашамай тур, джукъ ичмей тур, дейди. 30 кюн, 10% да тюлдю ол даже. 365-инги кесингеди, Аллахха 30 кюнчюгюнгю бер, дейди. Закятны борч этгенди Аллаху Тагъала. Малларынг 40-дан артыкъ болса, къоюнг бир токълу чыгъар, дейди. 200-ден артыкъ болса, экичик чыгъар, дейди. Эки токълу къайда къалгъанды? Аны закятдан къызгъанырча. Аны да не межгитге бер демейди, не имамгъа бер демейди. Кесинг таныгъан бир джарлы адамгъа бер, дейди аны. Ол Аллах берген рысхыдан юлюш эт, дейди Аллаху Тагъала. Не аманлыкъ кёргенсиз бу динде? Динге сырт бурурча, динден кетерча, къартлагъа сый бер дегенними джаратмайсыз? Сабийлени джазыкъсын дегенними джаратмайсыз? Тазалыкъ динни джартысыды дегенними джаратмайсыз? Хоншунга иги бол дегенними джаратмайсыз? Джууукълукъну тут дегенними джаратмайсыз? Ёлтюрме, тырнама, урлама дегенними джаратмайсыз? Бу динге не затды сизге сырт бурдургъан? Соругъуз. Аллах Къуранда сорады джети кёкню башындан: «يا أيها الإنسان, эй адам саны, ما غرك بربك الكريم». Сени Раббинге сырт не зат бурдургъан, дейди. Не затны джаратмагъанса? Не затды ол сырт бурдургъан сеннге, дининге? Ёхтемленсек да, динибиз ючюн ёхтемленебиз. Джашасакъ да, динибиз ючюн джашайбыз. Аллах динни бизге кесини чомартлыгъы бла, рахматлыгъы бла бергенди. Бир Аллахха къуллукъ этиб, бир-бирибизге артыкълыкъ этмейин, ариу халда джашарча. Олду динибиз, لا إله إلا الله، محمد رسول الله деб. Шаргъан, дейди Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, шаргъан, дейди, садакъат, дейди. Джокъду ачханг, джокъду джугъунг, къарнашынга, эгечинге шардынг, садакъат, дейди. Атанга, ананга иги бол, дейди. Къарнашларынг бла, эгечлеринг бла бирликни тут, дейди. Не затды, субханаллах? «ادعوني أستجب لكم», дейди. Тилегиз менден, тилеклеригизни къабыл этерикме, дейди. Ма Аллах соргъан этеди джети кёкню башындан: «ما غرك بربك الكريم». Не затды сени Раббинге сырт бурдургъан? Не затны джаратмагъанса Аллахда, динде? Сагъыш этигиз. Сагъыш этигиз. «استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Аллаху Тагъаладан кечмеклик тилегиз. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Махтау болсун Аллахха, бизге ислам динни танытып, لا إله إلا الله деп бир Аллахха къуллукъ этебиз, тенг этмейбиз джукъну. Махтау болсун Аллахха, бизни ма бу сыйлы Къурман кюннге джашатып, бизни Къурман гъыйыт бла саугъалап, Файгъамбарыбыз, Аллахны саламы болсун анга, айтханды Къурман кюннге: «خير يوم طلعت عليه الشمس», — деген. Къурман кюн, дейди, ма Къурман байрам, лучший день, над которым восходило солнце, дейди. Ма аллай бир ашхы кюнню бергенди Аллаху Тагъала бизге. Джууукълукъну тутугъуз, ашагъыз, ичигиз, Аллахха къурман этигиз малыгъызны, бир-биригизни джокълагъыз деп. Ма Аллаху Тагъаланы ма ол сыйлы къууанчын ма былай байрам этип, кёресиз эте тургъаныбызны Аллахха джюз минг махтау болсун. Аллах разы болсун сизге барыгъызгъа да, къарындашларым, эгечлерим. Аллаху Тагъала ол тилеген тилеклеригизни, этген къуллукъларыгъызны къабыл этсин. Иманыбызны толу этсин, камил этсин, аякъларыбызны дин джолдан, халал джолдан алмасын. Аллаху Тагъалагъа сырт бурмайын, لا إله إلا الله деп, Аллахха къуллукъ этип джашарча Аллах ол насыпны берсин. Аллаху Тагъала ма быйыл, ма былай джыйылып къурман этгенча, келир джылланы да къурман этип, Аллахха шукур этип, Аллахха махтаула салып, ашхылыкъда, тынчлыкъда, къаугъасыз, фитнасыз ётдюрюрча Аллах ол насыпны берсин. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المؤمنين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح قريتنا وقرى المسلمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا لي ولكم، وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم. وأنت أخي في الله، أقم الصلاة.